mayambu ahanba maktada Helly Maisnam na taramna okchabaga loinana khurumjari. Mayamda tahanjariba wari asigi mami. Helloi Ahal Atombi wari asibu ibirakpana Chanu Leima wari asi mayampuna taminarasi. Malem tumin mangoldari aduda chuba metuna family. Machinda sumurum soli. Aina sel yamna paiba misak ama oiramaba. Aina aigi thoigidaba pumnamok hotnaduna mahaki ningba thonghalamgani. Adubu aina lairaba urubana thoigi ningba thonghanba sungamde. Sonna mapana thonggalda changlakliba adu ubada mathanta mapabu yeng. Amuk sungangjara ipendana. Aikhoi babana sel paiba misak ama oiramabadi ay asumna waramleko. Masipumba babana sel pairamdabadagi thokpa ngaktani. Tomba masu machana mangonda yengduna murum sonduna leibada ubada kon khara kalapna hairei. Hai, kaidawre malem nangna ipada aduk munna yengidubo. Kari haininginu nangidubo. Malem su sumjing adumak mana hainingibado hairei. Baba, kaigino nangna lairaba oiramisibo. Baba na inakhunba oiramadi aisu inakhunbagi macha hainaramgani ko. Tomba su machagi nakandagi launa pamthaduna hairei. Napana lairaba oiramise nangi nabuk nabuduna lairaba oirambagini. Adudi baba, aina amuk lairaba macha amo oirubanina aigi ichasu lairabagi macha amo oiraniko. Masi haiduna susut kappa haukre tomba machada suklap yengduna hairei. Kari jage na kapsinainu yam yengningde ko. Baba, aina kapibase hayeng aigi ichaduna lairaba oihorani khanduna ai kapibani. Masi matu phawba thidri machagi wakhalga hana khallini he. Khandradi kaino babadi khala amoine. Khalladi sel painanaba thabak surodana. Aisu thabak suningini. Aduda aina hojik thabak sudusibu kai thabak noba. Aikhoi swaidadi thabak sufam numpham ama phawsu leiba nate. Hoine adusu chumini. Malem mapana nganglibadu khumda makut khubak nama adu tingthoktuna hairei. Baba, sel kharapiro. Tomba mamit mana adu laukthokdaga. Aibu kadaidagi sel no selga amata leite. Ngarang dasu sel pida ngai. Nangbu sel dubu karida sizinaningino haibanida. As, aikoi baba se sum hangdana le. Kok pirakede haide. Aidi kadaidagi sel na nangonda pidorige. Baba, nangbu hojikta lai khurumba chatluraga hala inatro. Manini hala ibanini. Adu oiredi sel khara piramgani. Babagi awamal oinanaba. Adugi sel do aingonda piro. Aikonda mu singbirakeba. Hai, nangonda singbirooga haideko. Nangna aingondagi singbirake hairaga lausinkiba sel do kayadi yame. Asengbagi singbirakeba. Aina babadagi laukiba sel masingdo baba khangjilho. Yare. Baba nangi sel do pamjade. Pamdusu kaide. Sel do kharadi pirooba baba. Sel leite haibanini nangbo. Baba, aisu loi khangi ko. Babagi furi khawda sel yaurido. Sel kashu yamba nate ni sidi. Adusu piroba. Nang karida sel se sizinagi hairino. Baba, adude aikona hairagi sel do hana piro. Lumidang tasinkiba na halani. Tomba masu machana haizaman badagi sel khara lauthokduna pirami. Malem so mapana sel khara pirakpa asida harau thonggaldagi thoklatuna thoi hoitamna laklami. Thoi masu pisakol mathak aduda phamduna phi saduna leiri. Thoigi mama asonbi adusu imung aduda nahebagi makhol adu khangta tarei. Thoi mama na naherak paduda pakhatna kon mathak adudagi kumtharaktuna hatu imungda changlei. Thoigi mama ta thot yamna wana machana changlakliba adu yengduna hairei. Bema, ima ising khajikta thakke. Thoisu mama na ising thakke hairakpa aduda hatu tauna ising adu laururaga mamagi manakta amuk laktuna mamada ising adu nungsina inbirami. Tathosu machana ilakliba ising adu yamna wana thaklami. Bema, yare, ima ori. Thoisu mama na thaklamba ising glass adu nakalda amuk thamkirami. Ima, ngahak potharamuko. Ai thaba inkhang loisilukige. Hoi. Thoisu imungdagi mapanda amuk thoraklami mahakna thoklakpada. Malemna thonggalda chepthaduna mabu yenglamlibadu ubada khangai khangjinda machinda khanghauda haidoki. Tamalem, nangdi sida kaidawriba. Malem su thoina hairibadu taraduna khumlei. Nangunda balaini sida thoro. Thoi masu malemgi manakta hatu laklami.
Tamalem, aina sida lakano haiba nadro. Mina uraga lana laukiniye. Aina sida lakradi nanga aigadi unakigadro. Aduna aisu hekta uningmankiduna laini. Adu oirasu kona tapna unaba yaidana. Nangi hek tawraga kona haibado hairakadu. Aidi nangbu nushiruba kaubanina. Pungza khudingi unaning. Aisu Tamalembu nungsi. Adu oirasu imungi lairiba phibam asida Tamalemgu unabagi matam phangde. Adunabu aine hekta noigi thongkal asida nangaiduna lairibani. Ado imadi khara pharaba. Phai haidoira phate haidora ai khangde. Imungsisu ithanta hotnabanina. Hanadagi hena phibam soksilai. Kashu hena khanjinganuda adugidamaktabu. Khanjindaba yadi. Nahawai pabana na aduna lairingai layingnaba mingondagi sel pushinki. Madugi sel ado singba ngamdabanina. Hojik phawba warabasu wana sendoi huli. Malem masu thoigi matawa sida wakala suki matik nungaitaba haibadu oirami. Thoi masu nungaitana makha tarakli. Migi sendoi hunnanaba hotnabada. Ikuta sel siki ama phawba phaiba sungamdi. Imabu phajana layingbiba sungamdi. Thoi yaredo. Nangidamak ai lairisidi. Phare Tamalem aisu changkragi mina uraga lana laukini. Chango. Thoi su changge haiduna khong thangba hek hobaga Malemna khangai khangjinda thoi bu khamlai. Thoi ngaiku. Thoi masu Malemna kaurakpaduda khanglep leplammi. Malem si thoi ki manak aduda amuk changsilaktuna mapadagi laurakpa sel khara adu thoi da pirammi. Thoi silo. Sisina imungi awada pamina. Tamalem yarani. Tamalemgi achinbada oina sizinau. Aigidi achinbaga shulaiti. Silo. Tamalem yarani haiba. Ai saujarakjani fajana hairingai sida lauksinaujo. Handakti thoi masu Malemdagi seladu tapna lausilammi. Tamalem nangna aigidamak tawbiriba mayam asi ubada ai ikairi. Aina Tamalemgi mafamda karisu tawbasu ngamde. Malemsu thoi nungaitre haiba khangladuna hairai. Sigidamaktabu karigi amu khanjilibanu. Aina nangidamak tawrisidi kashunate. Sidagi henba mayam ama tawningibani ngamdaba khakni. Malem amukta oina thoida yengduna hairai. Pharese nangsu chango aisu hankragi. Hoi Tamalem. Thoisu mayumda amuk changkhirami. Malemsu mayumda halaklami. Numidangi matamsu wisilaklami. Malem mapaga punna chak tawringaida nupa naha ama makhoigi mamang thong aduda kokok thilai. Kura thongsimda hangdokpiyo. Thongdo thinba lepte. Tombasu mapanda thong thinduna mabu kaurakpa asida mathanta haijarami. Kananoni amuk kauraisina. Pharak onthokna takreda. Chak charamdai kholamdai sida. Wasu ngangba loibaga tapna hogalai mapa hogatkiba aduda Malem masu hogalaklami. Tomba amadi Malemsu mamang thonglom aduda thoglaktuna thong adu hangtoklami. Chawba yamna pakhatna hairai. Kura akhoi pabudo mathanta churu baron panglonda londuna lehori. Yaragadi amta thuna akhoi bakta chase. Chase. Ngahakta ngairam. Ai imungdagi poche khara lauthokige. Hoi kura kharedi thubiro. Tombasu imungda hatu changkhirami. Malem madi chawbuda onsinduna hangaklami. Ta chawba kamai tawrino. Aisu khanghaudre maningda chak tokpagi khut haminina thokibani. Aduga changakpada choron paron panglonda londuna leibaduda. Aisu pakhatuna khurabu kobu chela ibasini. Tanja aduda tombasu thoklaktuna hairai. Chawba lao chanaba tawrasi. Hoi kura. Tomba chatlamdai aduda machada onsinduna hairami. Ibunga chak chatho amuko ipadi horen halaaga ingna tapna charage. Hoi baba. Tombasu chawbaga loina duna thongalamda thokirami. Malem masu mapana thokibado ngahak yengluraba matungda imungda amuk changaktuna mapagi chak saruk adu tongana khaidoktuna thamkhraga mahaksu tapna chak adu chaba haurami. Chana wadusu tablapna ngangjari. Babase chak murom phausakhidre. Ngasaidi chak lame yam tawsaramani. Wahaido haiduna charibadu loisinaba hotnarami. Somdana tomba chawba hoigi mayum yauraduna imungda changlaklami. Kura somkada baba laikibani hekta changasi. Hoi. Chawbana haibagi matung ina tombasu chawbagi mapana lairiba ka aduda changlai. Tomba hek changakpaga chawbagi mapana noki tawduna hairai. Kura nangsu laidana chango osida. Tombasu tapna changsilaktuna fida thariba aduda phamlami aduga chawbada onsinduna hairai.
Chauba, Kuzaida, isn't Karakalagapuro. Hoi Kura. Chaubasu, isn't Hapa Kuzai adu Tomana Haibagi Matung inna, Puratuna Tombagi Manga to the Tamlami. Chaubagi Mapa Chautoyado, Tombana no Minumi on Senduna, Wangang Busule Panate. Kura, Nangsenuti Umandana, Wakalgase, Bowen Bowanamsum Kaleda. Wahaido Haibaloibaga Ikaiba Mawanga Kazitorami, Tomba Chauto the Suklapian na Haidai. Atombi, Nangyam Haina Deco, Kisinakan, Napagumba in Wanda. Haima, Kurase, how do you power Hek Halam Deco? Hai, Nangna Hanu, Masida Karino, Jangsila Galera Missy. Aina Haibadi, Masak Mato Pazaba Naha Amada Changamudana. Kura, I sukang Haudre, Manga Mambaga, Matanga Kidine, Naha Kan Kalaga Changagi. Pare, Toro dudi, Yam Tuna Toro. Kaino da Kura, I get in Jang Amapo with Pidana, Kamina Hecta, idiom name Torka Ribagin. Adudi, Nanga Channing Ibudo Hydrodana. Chautoino Fetona. Kura, I do you win a taki. Hey, no pinang na kalai digi you takpano, Maduna taba mahai. Masi Hydra Tomba Makuta Pirate Battalion Pumpayado, Isin Kuzaya do the Luptuna, Chautogi Masada Kalami. Chautoi, Masunara Duna Laura. Ayoma, Nabana Loi, Kalibado, Antale Boba. Adudi, Kaisadi, Yamtuna Hai. You take a heba. You take a besu, Kurada Yajabadi, I see you zagi. Tomba, Chauba on Senduna Haide. Chauba, sing you zagi hiding it. Nambu sing you Pibangamado. Chauba sung aside the Mapana. Nupi down Nangang Sakliba Mato singer to Inga Nayan to the Layramban. Tomba among the Kangodan on Silak to Noah Hidak to the Mahaksu, it took to the Kumlay. Gamni Kura. Adudi Jalo. Sing you should do the ne, same Satana Puro, Yamtuna. Hoikura. Masi Hydra Chauba so had to talk Hirami. Chauba Hek Toki Baga Tombaga, Chautoiga so on Senaduna, Wa Hinarami. Atombi. Nangbu, Karalepoda. Nang ta Nabu Nabada, Noi Kura di Wareda. Kura. Nanga Ega, Matam Quirabagi Matonda, Masina Ahal Amadi Atombi. Aduga Hecta, I say, Kuraga Numit could get Hingnabaga, Malhali. Hey, Nang Natrasu. Najim Tarukti, Aduma I get him. Moiga Tinaraga, I get him a hypotuti, Hibinu. Masigi Helloi Atombi say, Machin di Patana Kanmazan. Sibu Aina cunning to the Canbra. Kurana, Sunkota Wangang to the Ledega. Tomba, Mahakitarian Pupai Aduna, Chautoginangana to the Kalami. Machina, Sukyam the Kanba Helloi Shibu, come I dobunore. Ayo, Kura, Kalidule Pohaba, Nai Hibene. I ne, wag up the Angzare. Tomba Sukalamba de Gijab Liblami. Helloi Atombi to Sutumina Tomba the Kirup Yang to the Layami. Tanja Adu the Chaubasu, Hatu. Singsu Adula the Hablaga Pusilaglami. Chautoi Singsu do Ubada, Haround the Nuklaga Hide. Singsu Pure air, Aigidi, Singsu Jarani. Chauba Singsu to Tasen to the Hapala the Tomba the Sinarami. Tomba Masu Singsu to Helloi Atombi Adu the Piram. Madudagi Helloi Atombi Adu so Chautoi Masadagi Patolotuna. Tomba the Onsintuna, Marie Condona Hide. Kura, Nang Nabugam Pate, Mina, you take a hybrid, Pitakte, Aduga, Sinjujagi hybridana, Pi, Nangam Pateko Kura. Hey, Naraya to consider Hidadeko. Kura say, Irangam da Hiza de Hiba. Nanga si de, Nayang to take Posoyo say. Kura say, Yam Saugalina. I de Chachakraki. Hayum. Asi Hydra Helloi Atombi Aduso, Mapamadaki Mang Kirami. Tomba, Helloi Atombi adu Chat Krabada, Chauba the Onsinduna Hanglai. Chauba. Nakoi Baba say, Kashutoroi. Chauba no Kumbadang Tringa, Chaubugi Mapa Chautoina, Ingagna Hai. Haiba. Tomba. Nang Susidala Amiro. Kari later Gidam boy Hingsida. Tomba no Kumjang the Chauba Hanaset Kumlai. Baba, Nang si Helloi Changdana Aina Kura Tomba Sekuraga. Yung Hanbadagi, Padangain. Chautoi Machaki Wahaido Tabada, Ingangak na Haidai. Kari, Aibu, Helloi Changi Haiba. Hoi, Baba, Babadi, Kaidagi Choro, Barunga on the loan. Aidi, Kiba Mayorabani. Chautoi Nangang never do Kumda, Tomba the Onsin to the Hanglay. Tomba, Ichana Hari Sibu, Achumbarane. Chumbi, Chaubana Heidi Base, Achumbari. Chautoi,
Tombagi wahaidu taraga machinda tablap sonjarami. Onthokpagi dasani. Tombasu mafam asida kuina leithokpa yadabana mahaksu mapa macha ani aduda onsinduna hairei. Adudi aisu chatnanaba tawragi. Matamsisu phana thengjalak. Hoi khura, ai thindokjage. Masi haiduna chatkige tawbada chawthoina machabu khamlei. Ibunga, sel nunga pirabro. Pidrine, aidi ikawbu kawe. Tombasu ani duda yengduna hairei. Yare, karigi sel nungno. Chawba mahagi furit khawdagi sel khara lawthoktuna tombada pirami. Khura, sel lawsinbiyu. Tomba masu sel adu piraklabanina pamdaba saduna lawsilami. Piraktrabasu yabasida noisidiba. Asumna tombabu chawbana mayum tamna thinbiraklami. Tombasu mayum yauraduna changlai. Ngasaidagi mapa halakpa ngairamba malemadu mapana imungda changlakpagi makhol adu tabada haugatuna thoglai. Baba, halaba, yam kuina. Bag he halakpa yada tawrinini. Baba, khura chawthoido kaidawe haino. Kaim tawba nateda, Helloi Atombi changbani. Helloi Atombi changiba. Madi kamaina changi jano. Amam athengda mapan thokpada changbazan. Adu nangbu chaka charabo. Chare, babana chathomona haibaduda. Phare, ipaso amuk charukege, nangsu tumjarur. Hoi baba. Malema sumage kada amuk changlaktuna tumba themlami. Anganba ayukni. Tomba sumanga duda phag ama thaduna payakana idli. Malem sumapagi nakala duda mahaki cycle aman badu yadre haiduna kanna sem saduna laknari. Mapa macha ani du suwari haifet sanari. Baba, ngarang ta chawbana sel kaya pirake. Lupa tara pirakpani. Kaidawri nangna adu hangide. Sum ahawbu macha sirana hangini. Nangbu ibungo ahawbu na pamiba. Sel na loisiliba. Sel na marol ama thoktriba. Baba, aisu sel thokna nabani haiduna kadai de thabak sufam laikena thiribani. Aikoi swaida thiredi phangaro. Thangnaba khundadi thabak sufam numpam marang kaina lei haibani. Aduda suba chatlo haisu nangna yade. Aina yadise baba na tanta thanamba tanbaini. Moi thabak sufam lei haising adudi mafam aduda leiraga subani. Aduna aisu thabak suba yauradi mafam aduda leitaba yaroi. Adubu kai kaige punsi suba leigadabusu nate. Marak-maraktasu yumda kok lakpa yai. Adunani aina talise. Adunadi sel thokpa ngamoi. Adu baba, mina hainariba. Aikoina Helloi singdagi them-duna kanaba mayam ama lawthokpa yai hai. Adubu chumbro. Tomba machada yengduna chairai. Hai, nangoda kanana hairino. Mi loina hainaida. Ado chumbraba baba. Chummi. Makoi Helloi singdagi aikoi taibang miyoibana kanaba mayam lawba yakre. Aduga Aikoina apamba pumba Helloi sing aduna thokhanduna piba phawba ngamlibani. Adudi baba, Helloi gawbagi laishonga leibra. Lei. Babagi Helloi gawthokpagi lairikshu leibani. Aduga babana kaigi haju phawba Helloi singi mafamda makoigi kanaba sing adu lawdriba. Hai, makoidagi kanaba lawningena panglaw lawba yabasu phatte. Aduga ibungo, makoisu aikoi miyoibagumani. Makoina Helloi Aikoina taibang mi haina khaidok piramba khaktani. Aduna makoidagi akoina kanaba lawba haunade. Mapana ngangliba sing adu tarira tadrira malemdu nofet tawduna lei. Machagi mawong aside tomba masu machada yenglaktuna amuksu hairei. Ipana hairise nang taba natro. Taye baba. Phare, sigi warise tuwase. Nangi cycle dubu yabu yadawribro. Yani baba. Phare adudi semba loshino. Babasu sim da loishin kige. Wahaido haiduna paya itibadu loishinduna hotnarami. Malema su cycle adu semna wakhalado mawon khanjarami. Aibu baba ki larik tubu hurala sirane. Baba da larik tu piyo haibada sukya thiyaroi. Amuksu machinda murum sonduna. Baba nadi makoidagi kanaba lawthokpa phatte hai. Adubu aigi leiriba phibam masidadi makoidagi kanaba lawdaba sukya yarara. Karigumba makoidagi kanaba lawradi aisu sel mayam pairani. Aina sel pairadi thoigi mateng su pangba yarani. Aduna ai makoidagi kanaba lawdanadi toroi. Sonna maithong maka lamna nokmi tawrami. Asumna nungthilgi matam soiraklami.
Malem nungthil tumdaba makai mapabo chathokhiba ngaiduna leirami. Tomba masu ngasidi karimata chathokta magi kada tumduna leirami. Mapana isisina tumduna leiba aduda malemdi masado prok prok hek chaklami. As amuk na khoktana ga tumdana leiri tawrisi. Aibu kamaina sigi phibamda larik to thidoina habanida. Akoi babasune ngasidi kemte hek chatte hab. Aina tawdoi thabak mayam siga othokpagi laiba. Wahaido haiduna amuksu mapana tumduna leiriba adu thongjin marumdagi chepthaduna yenglibani. Ngasigi oidoga malaktre tawrisi. Nahan khaidi ayuk nungthil numidang khangdana anabagiga lai khurumbagiga adom kawba lakpani. Adubu ngasigi numisemadine tumit kang ama phawba hek paidedako. Ngangna malem masu upai leita magi kada amuk changlai. Malem ainabu tawgi khanba thabakse kadaidanu ma ayet pa adom laadam. Wahaido haina phamung aduda longna amuk hipthaduna machinda tapna sonjarami. Karigumba aina heloi sing adudagi them noduna kanagadaba mayamda lokthop. Aidi seldi phasana painibo thabak sukso sudrasu yani. Sona amuksu isuk suktuna haizari. As aibu ngomdoiro. Helloi kauthopado Helloi singse nupa chenduna chatlisu haina bugum tawbani. Kibu kisileda. Aikhoi pabugumna amaibo oibusu nati. Aibu tu osira sigi thabakse. Songe soluraga amuksu khonjal kantak hairai. Hoide tawni na khankridi tawtamni kaigi kiruni. Aisu nupa machani kain. Masi haiduna amuksu monda nungaina mamitkadu tapna ushinduna nokfetka su tawri. Matamsu khanghaude haujin kiba numit amuksu taraklami. Malem madi mapagi kada changduna Helloi kauthoknaba lairik adu lawge haiduna mapa leitaba talak yengduna lairi. Dauna yadrisu tombadi magi kadagi khongkap ama phawba chathoklamde. Numittumadi adumak haujin khirami. Hanagi matawgum tombadi mana tawgadaba thabaksing adu tawduna lairi. Malemdi thabak tawbada mabukning ichang changda mapana chathokhiba ngaiduna lairi. Tombasu ngarangdagi machana tawriba mawong asida thabak tawna hanglai. Ibungo nangbu kaidawrage nasaga ngamdrabo. Kaishu tawdida paba. Ngarangdagi nine ipana yengnibani. Nang kainuma itaw taw. Thabak tawbadasu nabukning ichang changbusu ude. Malem mapana chingnakiba tare haiduna wa ado atopa amada thaidorai. Baba nachana thabak tawbada pukning changdrise thoigi wakhal khanbadani. Hadaki machagi wahaidu tabada tombadu machada phalap yengduna hairai. Nangi thoi do amu haurabo. Babana sum aingonda kaidawrage hangbududa aishu haibani. Sibu kaigi. Kaide kemta kaide. Hanguba ipana lanbani. Wahaidu haiduna tawriba thabak aduda mabukning amuk lupsinkre. Tanja aduda nupa ama taha tombubu kauduna changlai. Khura ho khura. Tombasu taha pakhatna changlakliba ahenbada yinglaktuna hairai. Ahenba kaidawrage ni nangna ipa pakhatna changai sibo. Khura aikhoi pabado masa thak niktuna lehori. Yaragadi akhoi phawdang yamna thunda jase. Ahenbagi wahai adu tabada tombasu taha khumlai. Aine imung phawdang changukigi aduga chalesi. Hoi khura khare thobiro. Kuiroi phathoklake. Asi haiduna imungda changkhirami. Ahenbasu hangadanda chattuna tombubu thoklakpa ngairami. Tombasu koi haude makhuta khawa ma pairaduna thoklai aduga machanupada onsinduna hairai. Ibungo yumdagi chathoktana leiramuko. Ohoi baba tomba amuksu ahenbada onsinduna hairai. Ahenba lao chalasi. Hoi khura asumna anidusu thongalda thokirami. Ngarangdagi mapana yumdagi chathokhiba ngaiba malemdi haraubana loirami. Mapana chatkhiba asida malem harauna machindasu sonjarami. Aikhoi baba chakringasida lairikto phangnanaba thirukigi. Asi haiduna mahaksu imungda changaktuna mapagi maruoiba lairik sing thamliba mafam aduda changaktuna Helloi kauthokpagi lairik adu thiba horaklami. Sidasu yaudini. Akhoi babasina kadaidamuk thamkhrasano. Wahaido haiduna lairik ahum mari tongana thamliba aduda amuk yenglami. Handangmukti Helloi kauthokpagi lairik adu ingana yauduna leiramba aduda maithong maka lamna nokmi tawrami. Siwere horen hekta laibak chang yengagi. Sibra changbra nupa machani. Masi haiduna mahaksu khonglei thuna mahaki kadagi thoraklami. Haina numita kibasu khanghaude. Malem ngasidi mapaga punna chak nganna chathoklami. Tombade ware haiduna pothaba magi kada tumba changkhirami. Malem so mapana tumba changkhiba aduda mahakso Helloi khawbugi laisona du chinpha pusilami. Siwidi yare
ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦꯗ, ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯍꯩꯔꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯡꯕ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯤꯡꯒꯥꯡ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯩꯔꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ, ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯥ, ꯍꯦꯂꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯆꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯀꯧꯅꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯥꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯜꯂꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯐꯪꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯉꯥꯎꯏ, ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯐꯖꯅꯣ, ꯑꯩ ꯐꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ꯫ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯑꯃ ꯃꯊꯦꯡꯁꯤꯗ? ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯜꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯧꯕꯤꯔꯒ? ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯀꯧꯗ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ? ꯀꯔꯤ? ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅꯦꯕ? ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥꯏꯅꯕꯗ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯎꯔꯗꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯐꯖꯕꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯅꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯁꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯏꯔꯥꯡ ꯐꯕꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯃꯇꯣꯜ ꯂꯣꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯁ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ? ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯒ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯁꯦ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝ ꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯁꯠ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯂꯩꯔꯕꯣ? ꯂꯩꯇꯦꯗ, ꯀꯅꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅꯒ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯅꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯔꯒ? ꯍꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯂꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯎꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯎꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯄꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏꯁꯦ? ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯂꯣꯏꯗꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯧꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ, ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟꯀꯥꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯥ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯀꯕꯣꯛ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯩꯔꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯦ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯅꯤꯌꯦ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯆꯥꯎ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯆꯦꯝ ꯇꯔꯨꯛꯀ ꯌꯦꯟꯅꯔꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯦꯀꯣ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯅ ꯀꯩꯒꯤ? ꯁꯨꯝ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯗꯈꯩ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯨꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯔꯝꯅꯤ? ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯨꯝꯕ ꯍꯩꯕꯅꯣꯗ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯒꯦꯅꯦ? ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯀꯧꯏ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯄꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯨꯝ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯕꯗꯣ? ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯧꯋꯣ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯀꯧꯔꯣ, ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯊꯣꯔꯛꯎꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯈꯔ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯨꯅ ꯈꯪꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯠꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯗꯨꯅ, ꯃꯣꯏ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯦ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯑꯣꯈꯥꯛ ꯐꯖꯕꯖꯥꯠꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯁꯦ
ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅ ꯊꯦꯡꯂ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯅꯦ ꯃꯇꯝ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯉꯦꯅꯦꯍꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯒꯨꯝ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯗꯒꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯕꯥꯕꯥ ꯉꯥꯛꯇꯪꯒ ꯇꯨꯝꯈꯤꯒꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯨꯝꯗꯕꯒꯤ ꯇꯨꯝꯁꯤꯠꯀ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯩꯃ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯅ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠꯀ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛꯁꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯄꯥꯅ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯨꯝꯃꯤꯍꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗꯈꯩ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯒꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯨꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯕꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯉꯥꯡꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯌꯥ ꯁꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯟꯖꯔꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯨꯐꯖꯗꯣ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯧꯔꯤꯗ ꯁꯣꯟꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕꯅ ꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯉꯟ ꯆꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯅꯔꯛꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯆꯐꯨꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯄꯧꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯅꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯉꯔꯥꯡꯒꯨꯝꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯟꯗꯗꯅ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯃꯨꯕꯅꯤ ꯈꯣꯡꯒ ꯍꯥꯞꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯪꯀꯧꯇ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯨ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯃꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯍꯪꯕꯅꯤ ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯁꯥꯎꯖꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯝ ꯄꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯅꯁꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄꯅꯦꯅ ꯐꯖꯩ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯤ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯦꯝꯃꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯦꯝꯖꯗꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯝꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯩꯃ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯗꯒꯤ ꯀꯩꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯃꯛꯇꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯉꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯩ ꯅꯨꯄꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦꯗꯅ ꯍꯪꯉꯣ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯠꯂꯨꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯎꯠꯀꯦꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯀꯩ ꯇꯧꯔꯛꯎꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯦꯜ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯎꯔꯦ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯏꯆꯦꯝ ꯇꯔꯨꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯨ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯨꯔꯤꯈꯥꯎꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯋꯥꯇꯣꯟ ꯌꯧꯔꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯕꯥꯕꯥ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯇꯨꯝꯕꯁꯤꯗ ꯄꯛꯀꯧꯗ ꯀꯧꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯇꯨꯝꯃꯛꯄꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯏꯄꯥ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯀꯩ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯆꯠꯀꯗꯕ 3-4 ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ
Malem sumapana hairibadu talasu tana hoi haiduna yathokli. Asumna malem sumapaga punna thabak ingkhang sing adu loisinminarami. Tombadi lai khurumba thengle haiduna amuk hobi chatkhirami. Malem sumapa hik chakhibaga phamung kakhatuna tumlami. Matam su khanghaudana sum chatkibana numidang amuk yoraklami. Malem sumapa tumkhiba ngaiduna Helloi unaba chatlami. Asumna nongmagi adumak haujinkibana Malem amadi Helloi Atombi nungsinaba haibadu oirami. Malem madi Helloi Atombi dagi kanaba lawba yaba lawrami marak aduda thoiga magadi lapnaba haibadu oirami. Malem mapa tumkiba ngaiduna ahing aduda tumina thoglai. Machindasu tapna sonjari. Helloi Atombi nataba Helloi taruktusu khanging ninkhalaida. Ngasidi haisu haibani. Atopa mafam amada silaga Helloi atopa amamu kauke. Sona wakhal nungaina mahaka Helloi Atombi ga unaba mafam adudagi khara chatlaga urak warak yamna leiba mafam amada amuk changlai. Malem akoibada hauriba urak warak sing adu yengduna matanta tumina sonjarami. Uwa hauriba mayamsi ubada butga tholakadaba mal masam managa ipha pharaga. Sona nahan mamangda tawkiba ningang phamduna Mamit jajet uisenduna Helloi kaubada sizinaba laisona do sonba haurami. Malemna laisona do sonbadagi mahaki mamangda lepagumna sahum phangba aduda usilamba mamit adu tapna pangthorai. Mahakna mamit hek pangthorakpaga Helloi nupi amana malemda yengduna hairai. Ngahaktang amang sangda khong hambasida nangna hanjin kauthorai sibu karigino. Khong hamphamga amate hek khangde. Helloi dugi wadu tabada malemdo tuminna kanasu tadanaba mawongda machinda tapna sonjarami. Moi Helloi sai Mathida phara lera male. Helloi nupi du su malemna machin lengbududa suklap tawna. Kai haino haido hairo nangna ekau thore se kaigino. Helloi sai mina masak phaje hai. Aduge aisu yengingduna kaubani. Haisu haibani nang nasak yam phaje. Kaya suba Helloi no. Adudi ai khangdre. Helloi nupi dudi maba phaje kaina thakalakpaduda harauna nokmi tawna khomlai. Helloi mayamdagi khwaidagi ahal Helloi ahanbini. Malem Helloi ahanbiduda munna yengduna wakhalda asumna khalami. Helloi Atombi nadi khara heli haibu asisu rasi leiraga phasaina. Helloi ahanbi adusu malemna kari su khumlaktaba mangoda sum yengduna leiba asida ikaina mamaiga du nunthaduna hairai. Kaidaurage aingoda sum yengduna leirisibo. Kaisu tawdeda nangse yengi makhai pen banaidre sum yengingduna leiri. As ikai adumaina haijalakpase. Asengmani aidi nangbu urubadagi thamoise yening hulai. Taibang miyoibagi haunabi oida padabada khit haibiranu natat khangjari. Pakhang oibaina ikai haijabasida amu ikaiba pibiranu sakhenbi. Haima sidi yam henjalaktorina. Ase haiduna sitha noklami malemasu Helloi ahanbi aduna adumna hek noksalakpa asidati ikaiba khajik phaujarami ikai khangba oinasu lukhamaduna nalami. Helloi ahanbi adusu malem ikai khangladuna nokpa leblaga hairai. Phare adudi aisu urabanina amuk chatlage. Malem taha Helloi ahanbi bu khamlai. Ngaikhu haima kai amuk walige. Ibani tinase ngasidagidi iche. Kariya iche ba hai iche kaina kaurakanu aise yam nauribani. Adudi kai kau haino. Ahanbi haina adum kau. Hoi ahanbi. Nangidi kai ming kauge sakhenba pakhang. Malem kawi ahanbi. Mingsu saksu khangnarabanina aisu chatlage ko hayeng amuk lao ngasigidi thenge. Hoi ahanbi lage. Ahanbi nokfe tawna malemda onsilamlaga hayum haiduna mangkhirami malemsu Helloi ahanbi chakrabada mahaksu mayumda halaklami. Somdana Helloi Atombi du wakhal nungaitana phamli. Ta malemse kaithoba yaurajano. Ngasi aigi nakta laktrisibo. Helloi Atombi malembudi thamoi singna nungsijaba haibadu oirami tanjaduda Helloi khwaidagi ahal ahanbi du isai saksaktuna make semduna changai. Atombi di mathwaiga khara nungaitana leibaga machene isai saklaga changlakpa asida sauningura male. Ichemhal kari nungaidana isaiga saino iri hek likhai. Helloi ahanbi su Atombi aduna likaina hairakpaduda sauninglap tawna. Aise yamna liba makti natribani angang noina leisabi khara phajarakpaduda aikhoi se lihalibani ne. Hayo anganga do sajaningi do namai gi phibam do miselamda yengu ikhoi he khuingai. He Atombi nang atai haibana haibani aigi mai khoi haibadi haigan aigi mai se yam khoibadi natabani. Ado khuidi khuiraba natro.
Masi, I sounding out Dorida. Saubana Kanaro, Jemhal, Hanutanga, Irang Toracano, Yingde, a Koigumbanato, Ojipai. Jemhalna, Iranga to the side to go, Kananupana Habirake. He, Adu de Hainu, Nasing a Simaxune, Lupa Amana, I say, Rasile, Pazekaina Hida Ipeni, Nangakari Kangatana. Nupado, Hanu Hantigumba, Mamitang Nupa Oirangani. Kai de Hanu Hantino, Nupado, Angang, Masak Matoga, Pasakrabazani. Hayingsu, Lakani Hai, I Unaba. Ichemhal, Pangai Hazingano, I Sulina Kangi. Ichemhalna, Hanes within Irang Hoselangani. Hera, I Sibu, Sakyam Tibadona. Hirakanuda, Atombi, Nanakara Angang with a Hypacatanico. I Sunia, Pangoptinop Tabani. Hoida, Miss Yeldi Drabanina. Ichemhal ki saktam do nasanam ta khangzara maroi he heloi barak ta bi chinkan bi asengba chumba haizabani chinkan batarabo masi mondang haktang nungai jaba sida hekta thugai haiba aine I son thokna kadori da ichemhal wakal sagat pana kanare ko ningkhaira ga tokani aide hana haibi haurisini wahaido hairam laga chatkirami heloi ahan bi dusu atombi tana na balawrai he ngai khonang Wa chap chabi mangang nasi. Atombi su machem na lauri bedu tasin naramda adomuk chatki. Asumna numito haukibana nongan kiba khanghaude male madi Helloi Ahal Amadi Atombi gi wakhalda thoi mabu kauba haibadu oirami. Malem phamung dani ngai dane hiptuna monrang sanaba haukre. Hapta ama phaudi Helloi Ahal bidu ina unaruraki. Helloi Atombi duna kona amu unaba haibadu. Helloi ge irang tongna basidi nungai besani dana. Masak na masak phajariba. Tawuna marol mangami nungai haisini tanjadu da tombasu machagi ka da changai male madi mapana changakpatu da bit tekna hairap sugatlami asi muk changai tombasu machada yamna munna yengduna hairai ibungo nang ama handak se kaino ma tawruban thaba ingkhang luisin khochindana su tawdi kadai degi sel no khangde sel khare yum sida pusilaktuna chaaduna thaktuna adum le ipa wayam ngangning de ko malem su saujinare Tabak sudana na trosel pusila ido. Aduna aishu warabani, khara chata bani. Nang di kay tabak sudana, sel asuk yam basi pusila ino. Pabana khangoi, aisu apang apang ba tabak suri bani. Ho khangda bagini hangisi, khangna na ba hayudana. Hairaga khangaroi pabana kaisu. Asi haiduna hiblamba dagi haugatuna mapanda thoglai. Pabaga yam kuino sinaraga wari sanaba yabanati. Wahang chacha hangtanane. Aigasi khombam khangoi. Sona thonga da muk thoraklami tombasu machagi mawong asida wangang bangam da upai leita lehawi asumna thabum amagi maya haujin kiba khanghaude malem madi Helloi Ahal bi ga nuksinarami malem di nukti numit khudingi Helloi Ahal natraga Atombi ga unarami Helloi Ahal bi mingsel pai khatuna keba mawba haukre Atombi adusu machemgi matawa sida usitana nokladuna hairai Ichemhal kaigino nangna hanu thangsida asuk yamna keba mawba pamisiba Atombi, nangna khangba nate. Aigise, natai unarudoini. Haima, itai unadoi oire. Adudi ai somta sakhangzagedana itai do. Khanguni, adugani Atombi, nang michi wo minawo tawduna aigi nupado phage kaina kadi khanba yaroi ko. Khanjaroi, aigi su nupa leijai. Ho phare haina kiba wadi ngaknasi. Ichemhal se, aibu yamna thajadabagi type. Ichemhal gi nupaga dubo aina koidong man bromulaga kanana khangni nangdi irang phabini aduna aigi nupaga se nangna irang tawraga phakidong man ba ho phajaroi kaisu asumna machi manao ani do hauna duna malem bu unaba laklami malem asu tanja chana ahan bi bu kaurami ho ahan bi ai la iye nang bu kaida lege ai si dalai second ba malem so ahan bi gi makol taba aduda yenglakpani adubu Ahal bigi nakal da leptu na mabu munna yengdana lairamba Helloi Atombi ubada khangpre khangna maning khanghan halami Atombi so malem gi manakta taha changsenduna hairai ta malem kaino nangna tawrise nangbu ngasila oi haidaine malem so Atombi gi wahang adu da khumbangam mamaya du lekthok lesin tawduna khanglami Helloi Ahal aduso Helloi Atombi na malem do onsenduna wangang khiba aduda pakhatna Helloi Atombi gi makhot adu paiduna chingthoklami he Atombi kaino nangna aigi nupada jangsilaga wangangise ngasai kai hene khia Ichemhal mase aigi nupani Ichemhal gi nupana te aduna Ichemhal gi khongphama do hantok hobuna phagani kari
Nangi nupani kaina na khachai du khopak sina on onduna thau haibra iche malna khopak na tharaga aina jagoi saraga legadro masi machin se khumine iche malna hana haujarak pani aina kaida hawi iche malna aigi nupa se phari na dro ha ayo nangna aigi nupa se phage phabiraga aingonda mo onsi leisibu kaigino kari nungi nang pura ubuno haibida yore iche mal phajana hainari ngaisida aigi nupa dagi lapthok hok natraga dine ichil inau khuthoknarakani nangumbana aingonda adumna haiba yabro ha yadana hairisini adui bataragadi nangasi aigi khutta sibatabani masi haiduna Helloi Atombi gi mamai tu khopakna paklauna tharami Helloi Atombi adusu machemhalna khopakna tharakpa adugi mapa aduda makhutna mana pairaga machemhalda sauna yengduna hairi nangna aingonda khopakna tharabani na aina sunangina samada sithana phoidatke wahaido haiduna machemhalgi masam phoirami masam phoirakpa aduda ahanbisu Atombi gi masamdo phoirami anido ta sengna khatnaba haibudu oiraklami marak aduda malemdi anidugi mawong aduda makokta makhut habni aina ngasi nungthil tumbada mang nungaite haibadudi masi thoknanaba oireko ai kari nungi chacharubano haibudu hek yori ase haiduna amuksu khatnariba ani adubu khamtok pirami yare toba ai laleba noi anigi nafamda matungdine ai amohana sigumba thabakse tawraroiba Anirusu malem na nganglibadu tade aduma khatnaduna leirami malem maso aniduna khatnaba adu khamtoknaba honarami toknaroba aina ngakta lanbaneba ai ngasidagi amohana noi anigi mangda leparoi khatnaramba anido handamukti malemgi wahaiduda khatnarambadagi chap leptuna anido amata oiba khonfamda hairei yaroi laktaba lakadabane aigi nakta haiba loibaga amuksu anido mitkhana yengnarami nakoi ani khatnaranoba ai chatlagi ngasigidi ase haiduna malem chatpa hawi ahanbi malem butanagi haiduna khong thangba hawbaga atombina ahanbigi lambi ado amuk thachilami ahanbi sauna atombi bu inthoklami atombi sauna ahanbi bu ilami anido amuk nahongnana khanarei malem madi anidu da hanna phau yenglamdana mayum yorabadi khanduna hatu laklami asum lakpada usinna jinna mayum yokiba khanghauramde malem mayum yoraduna magi kada hatu amuk changaktuna phamung aduda phamladuna Pungal amba soradu janing tana hontok laklami Hush malem ai ngasi loi matung singumba thabaga sai amuhana tawba yabanate sona phamung aduda hipthaduna tumthajarai mathangi numitni malem mapana alu leiru cho haiduna kaithelda alu leiba laklami mahakna lakpada thoi masu kaithel aduda insang napi leiduna leirami malem matam kuina urudraba thoi ubada thamoi adu irang langlami thoi masu malem ubada mamit ira chenna malem bu warau na kaujarai ta malem udaba koire malem sa thoi gi mataw adu khangbana masada mara leiraba mi amagumna thoi didi yengba ngamda hairei koire udaba nangdi nungai riba wai haibadi yadabanina nungai haibatabani thoi nang yang waraba ta malem ai kai suwade ta malem di amna nungai khraba mali ai khoi ga se luina kau bikre wahaido haiduna nokningdana noklami thoi ai lal nangbu matam khara aina miraru raba mali ta malem nang landida aina lairabi oirubana pumnamak thokpa ngaktani thoi nang aina kayam kuina warau khidoino ai waraudi ai gumba misak amana kanadano amu warau doise malem thoigi wahai aduda thamoida ta sone thinbagumna phaujaram thoisu malem dagi thaidoklaga chatpa hauram malem su thoido chakragani pakatuna thoitana na ba haijarai horela pagda tholo ai ngairamge ko thoita sinaramdana adumak chatkirami haina kibagi matung ina malem lampag aduda phamduna thoibu ngaituna leirami machinda sumurum solami hojuk phaulaktini madugi nupido la aroidu jala khangdini amuk su mathwai adu yamna wajarami thoi masu malem bu phana warau rabusu nungsiba kaubani na thoraklami malem masu thoina laptakna thoklakpadu ubada maksin kiba maithong adu khangan nga thoraklami malem thoibu harauna kaujarai thoi ta malem nangna haidoido hairo ima masa ngamhode thoi ai lankre ta malem na aingonda lankibaga yawbro lale hareisibo wahaido haiduna khajik noksilaklammi malem sa thoigi mataw asida ikaiba khajik phawba haibadu oirami thoi so handakti malem da yengduna hairei ta malem phari aisu janana batawrage malem thoi chakhrani pakhatna khangai khangjinda asumna hairei thoi ngaikho kari mo haida walige ibani hana gumna phajana loinarasi inangbu yamna nushi
Nanga kainaba ngam. Kainaba ngamoi hairaga karigi aigi naktagi lapthokkribana. Ai nangi naktagi lapki khana lapkhibadi nate. Matangna tanjana yakhidabani. Masigidamaktadi ai yamna soikre. Kari matang, kari tanja. Thoi. Ai yam kana naruri. Adunane. Aina nangi nakta lakpa ngamkhidabase. Malemgi wahaidu tabada thoidu malemda khangyeng yenglei aduga pakhatna hairei. Ta malem, nang hojikti pharaba natro. Aingonda wahai amda hairakti kaigino. Wahaidu haiduna mapi sinthaduna kablai. Malem su thoigi mapi du nungsina taithokpirami. Tanja adu maktadani Helloi Ahal Amadi Atombi makhoi anina malemgi hek nakandagi hairei. Isis, aikoi anida irang tawba yaba tawramaga. Swaida amu irang tawna lerami. Masinu pase, mamit yam dawri. Malem su khonjala du tabada satlauna nakana du onthoktuna yenglei. Mahakna yenglakpa aduda su ure Helloi Atombi amadi Helloi Ahal anidu. Anidu ubada malem khangpre khangna maning khanghan halami. Thoi madi kaisu khangjaba natabanina malemda yengduna hairei. Ta malem, kaidawrage? Kaisu tawdi. Oh, adudi aisu changage ko hayeng amuk thengnarase. Chango. Thoi masu maning leithoktuna chatpa haurami malemdi Helloi anidu da onsinduna hairami. Noi anidi sida kaidawba lain chalo yam thuna. Helloi Atombi sauna. Ta malem, aina nangbu thamoi sengna nushiraga atopaga irang tawnaba yaroi. Nangdi aigi khakta oigadabani. Kaino da Atombi, ai lerisibu kai oina uge. Kaino ichemhal. Aina hairisida kari akaiba yawge. Ichemhaldi ahal sufana oi. Adunane limthokna dom laibiro. Angang noidine kona aphaba mayam thingnarakini. Aduga nangna nachemaigi lambida ahet apan pirakan. Malem, nupi anidugi mawong aduda makok paiduna phamthaki. Noi anibu yare to oba ai ko ka seloina ngawri. Tanja aduda chatpa hauruba thoi adu pakhatna malemgi manakta chensilaktuna malemgi masa paiduna hairei. Ta malem, ko kaidawrage? Ko kyam ngawraba? Malem, mamit mana ithak thakatuna thoide yenglai. Thoi su pakhatna amuksu hanjina malemda. Ta malem, ko kyam ngawraba ba? Lao, ai samgi. Asi haiduna malemgi makhut adu samlami. Helloi Atombi makhut aduna mathabakta yaiduna haizarei. Hari, nupi mana nupagi khudanga paidana yam ngamkhre. Aduni haiba Atombi, nangondagi hena ngame haiba. Malem aniduna leiriba nakana duda onthok-onthoktuna yengli. Thoi masu malemna yengliba nakana duda yenglai. Ta malem, kanada yengino? Misu amta leite. Ha? Kanamtada yengdida. Ta malem, lao chalasi. Asi haiduna malemgi makhut paiduna hairap jinglami. Helloi ani adudi leiba yadre thoina malemgi khudang pairaga jingkiba aduda. Malem su hairap tungdo onthoktuna Helloi ani dubu hairap yengsaram. Ahanbi Amadi Atombi di malemga thoigana chakkiba adu ubada sauna lefauri. Phai, masigi sekpi manbi nupi asina aigi nupagi khudanga paidana. Khangnidana ma Atombi aigi igun khangan batabani. Khangan gadabani. Magumbi nupi amana ibanina nuksiriba nupa adugi khudanga paiba hekta yabanate. Aduni ichemhal ayam sauningi. Khangnidana horendagi hek thaugi. Kanade masidi. Hausi. Ichil inaw changdana ne thik tausi. Adudi ichemhal chananaba tawrase. Hoi. Asumna ani du suma pham adudagi mangkhirami. Matam sum thengjalakpana numidangi matam takhibasu khanghaude. Thoi ngasidi maithong makalamna mamabu chak pijarami aduga. Maupa nupa angang oiriba thembunga punna chak chaminarami. Helloi machin manaw ani dusu thoigi mamang aduda leptuna thoida mamit khana yenglami. Thoidi Helloi adubu uba natte. Mahakti chapam thokpa adum chaduna leiri. Helloi Atombi machemhalda yengduna. Ichemhal ayekta changage. Mahaki nakong manungsida. Ichemhal na hana change aduga nangna amo kona changu. Hoi ichemhal. Phai. Masidine mana chak chabagi katho iba khanaw manungsidane hekta changsilage. Asi haiduna Helloi Ahal bidu thoina maya ka thoklaga chak hukke tawba aduda thoigi makhanaw manung aduda hekta changsin khiram. Thoi masu Helloi Ahal bina masa manungda changsilakpa aduda mamit mana ngorok ngongna onkhalakduna leirami. Mahakna chak chaminariba thembung adudi machegi matawa sida pakhatuna kina laurei. Iche imabo akhoi chese bu changwa male. Thoi thembungdo munna yengduna hairei. Hai laugunu taningdi angangna. Thembung sukina macheda yenglamduna mamaboki manakta chensinduna mamabokta pau pumba tamlami. Imabo akhoi chese bu changwa male ba. Mami ka do kainoma tawraga lehori. Ayamna kiyiba.
Tathot adudi thembunggi pawa aduda pakhatkre aduna amuksu thembungda onsenduna hanglai. Ha, nache kaidau haweba. Khangde, ayamgi imabo. Asi haiduna hik launa kablai anganga oibaga kaiga. Tathot soli. Thembungna kaptuna lairiba adu themjin biramlaga mahaksu tapna hugalaglaga machanupina lairiba mafam aduda changai. Tathot mana changakpada machanupina lairamliba phibam adu ubada hena pakhatkreduna hairai. Thoi, kaino nangna taurisibo? Thoi masamana ipha pukham aduda lairamba chak adu makhut ani changduna pet metuna lairamba aduda tathotna wanganglakpaduda khumlai. Ai thoina de, aigi ming ahanbi ne ahanbi. Asi haiduna ki noklami. Tathotsu machanupi asilai tin oknaba mali haiduna kithukirum tawduna thongjil marum aduda leptuna lairiba thembungda onsinduna hairai. Ibunga nang chalo khura thombado amukta kaurjo. Thembungsu mama bokna haibagi matung inna pakhatna chenkirame. Tathotna machanupi bu senari. Thoinoki tawduna wasu ngangjarame. Madugi hanuba khuktangbaduna laaga aibu tanthokpa ngambra haibado yengudana. Tathot machagi mataw aduda mapi ira chenna hairai. Thoi, nangna taurisibu karino? Imadi wakhal taba ngamdri. He hanubi, ai thoi nate. Ai ahanbi ne haiba, ahanbi. Nangse ahanbi nate ne, aigi icha thoi ne. As, yam hainaroi daurida aidi. Ngaihak lairaba matungda, tombasu malemga loinana changminarai. Malemdi, thembungna, mache kaino mataure haibaduda, pakhatpana loirabani. Tombasu thoina lairiba mafam aduda changlaklami. Thoi masu tomba ubada ki noktuna hairai. Khura, labo, chango sida. La ene ahanbiya. Khura na la isibu kaito balak pano. Aina la isiro, nangbo tanthoke na la ibani. Tathot, ising khuzay asing bom to puthoro. Hoi khura. Tathot su tomba na haibagi matung inna ising asing bo khuzay adu purak thami. Tomba so, tathot taki ising khuzay adu tapna laurami aduga tairin pungphai adu. Ising khuzay adu da luplapa matungda. Tairin pungphai adu amuk laukhatuna. Thoigi masam adu da purami. Nangna sida changa ibasi kari pam. Ha, kari chaningi hayu. Asa, ai kimta chaningde. Kari ki chaningda ba, ama hai. Hayu ro. Hayu ne. Ai, masigi nupisi ki makok sisagi. Tomba khangpre khangna thoigi masa aduda amu tairin pungphai aduna hanjin kanduna hairami. Hai, aduna taba ma hai. Ai adai chaningde, sigadang chaningi. Tomba tairin pungphai aduna thoida hanjin kanba leplamde. Aduna taba hai. Sisaji kai aidi thoroi haiba natro. Thoi. Phai nang thokpa ngambra ngamdabra haibadu yengba tabani da. Wahaido haiduna laison khara sonduna thoigi masa aduda kamsinduna tairin pungphai aduna phurami. Nang thoidra hai. Ai thoi. Nang na phana phurasu ai thoi. Masi lam heli ne. Wahaido haiduna amuksu phurami. Thoi handakti khangba ngamdraba male khanglaw launa haidai. Ayo, ai sire. Thoge phuba lepoba. Tho hojimo yam thuna aigi mangse tho. Khura nai haiba phubudo lepo ai thoge ba. Ai thokpa ngamdre. Thoktribo hoju phawba. Helloi ahanbi handakti thoigi maya manungdagi thoklaklami. Tingli yangli duna. Asa khura nabana sire haiba. Phububu asukana phunabro. Tho haringi se tho amadi aina phukidro se. Phuroiba adu khura. Masigi nupise makok se chaninge haiba. Hai dini nangbo. Chaninge haibani. Nang yam thuna chalhawro. Natradi ne. Phajillaga nakhong nakhot ado pullaga phujingaida. Ahanbi machindu thombada paisillamlaga onthorakpada malem leptuna lairambadu ubada. Ahanbi saunningbana loirami. Machinda murum solami. Masi nupase sida amuk lairami. Ai yam saunningapadorida sidi. Malem maso ahanbi bu urami. Malemdi Thoida Helloi changibado ahanbini haiba khanglakpada thoigidamakta asuki matik nungaitaba phawjarami. Pumnamak asi mana thoganbani haina khanduna Helloi ahanbi su mafam adudagi sauna chatkirami. Thoi masu wakhal taraktuna mamada unsinduna hanglami. Ima, kaino nang nisi lairami sibo. Amuksu tomba amadi malemna leptuna lairibadu ubada hena ngakna hanglai. Khura, kaidawba yaurage. Ibema, nangnadi khangaroi. Nangse Helloi ahal adu changamibani. Ha, aibu Helloi changameba. Changame, hojikta aina tanthokibadagi chakre. Thoi hena angakpa phawrami adubu thoina hena khanjilubadi tawramde. Gyan taraklabada mapa macha anidusu hankirami. Asumna numituma soduma hawkirami mathangi numini. Ayuk anganbaduda thembungdu tombabu kawduna changakami.
ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯍꯧꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯌꯥ ꯏꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯗꯣ ꯁꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯜꯂꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇꯁꯨ ꯁꯨꯗꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯍꯧꯏ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯌꯦ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯇꯥꯍꯥ ꯇꯧꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯨꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯊꯣꯠ ꯍꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯇꯊꯣꯠ ꯍꯣꯏ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯁꯦ ꯇꯥ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯩ ꯊꯣꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯤ ꯇꯥ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯑꯩ ꯊꯣꯏ ꯀꯧꯔꯒ ꯀꯞꯄꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯏꯗ ꯌꯦꯠꯀꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯦꯠꯀꯅꯤ ꯇꯥ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯆꯥꯒ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯉꯔꯥꯡꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯄꯨꯡꯄꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯟꯕꯤꯕꯨ ꯐꯨꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯐꯨꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯜꯂꯔꯣꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯝꯂꯛꯇꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯩ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯀꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯉꯝꯂꯕꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯇꯩꯕꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯄꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯆꯥꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯎꯆꯤꯟꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯕꯥꯕꯥ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯊꯣꯏꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯊꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯏꯄꯥꯅ ꯀꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯏꯄꯥꯗ ꯃꯤꯅꯝꯒꯤ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯅꯪꯒ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯈꯨꯝꯐꯝꯁꯨ ꯈꯪꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯅꯤꯡꯂꯒꯗꯤ ꯏꯄꯥꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯄꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯍꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯍꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯍꯟꯕꯤ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯇꯥꯟꯅꯕꯤꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯆꯦꯝꯍꯜꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯦꯝꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯇꯟꯖꯩ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯅꯤꯛꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯍꯟꯕꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯧꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯤꯈꯤ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯇꯥ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯀꯧꯍꯜꯂꯤꯕꯣꯏꯔꯦ ꯇꯥ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯎꯅꯤꯡꯉꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯍꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯃꯄꯤ ꯆꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯅꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯋꯥꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯄꯪꯊꯛꯈꯤ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯋꯥꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯅꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯤ ꯇꯞ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯍꯟꯕꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯜꯂꯨꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ
ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯏ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗꯁꯨ ꯌꯦꯠꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯃꯂꯦꯝ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯟꯕꯥ ꯀꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯏ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯃꯂꯦꯝ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯈꯪꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯑꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯃꯂꯦꯝ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯪ ꯊꯣꯏꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯈꯥꯗ ꯅꯤꯡꯒꯥꯡ ꯐꯝꯗꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯈꯟꯊꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥꯅꯕꯨ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯂꯥꯞꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯃꯌꯥ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯌꯥꯅꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯐꯪꯖꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ